Lushe. Alhou no kükümgha. Azükini msala pike heya nawe. Aki kivi, alu kivi, ayeghi ghima kivi qhivena khila wenkea. Kuchu wenkea, kulakhusu wenkea. Mlai shimo, ithai shimo aye chukeghi chuni shimo ye masa thono. Akümla lo pichi chaghi ye ana kuchu loghi pichi masa thono. Ikemu azükini msala ye thoka kümtsü pimbo inile. Kupukunoi tsüzü küba loi küba lo ayeghi ghima kivi aghi, akulu kivi, akulu qa kivi aghi shipu ishi mla sü ithasü keu hiye keu toi kükümgha kelo we. Azükini msala ake ishi mla sü ithasü no chumasa. Hiye amlo qani, alo kivi shiani. Alo nibo inile kükümgha ghile kupukuno ulupeni. Ashiji kivi ghi Alhou no kümgha tsüpeni. Mla sü ithasü akemi, kuphu kile khakha kile akemi kümtsü mgha lupeni. Ni phulo, Sükhaina ghami phulo ishi tsüzü bokhulo ghile huni ye kutoku qolvani cho. Nongu kümtsü shikimthi.